Bueno, amiguitos, aquí ya reparando una tarjeta de microondas Panasonic. Echa una mano también a Sur. Organizadito este equipo egipcio, bien estructurado. Luego podrá empatar, perder o lo que sea. Pero de momento gana y bien. Engoy, Raskin, de Kuiper. Aparece por acá ahora Mechel. Vamos a ver a Mechel. Tiene poca presencia en la área belga. Fíjate que Está listo. Servicio técnico, Guatire, Guarenas y Caracas. Carlito. De Ketela. Trató de pasar, el lateral esta vez corresponde a los egipcios. En casi una hora de partido, nota alta para Fatou y Jaime. Sí, los laterales. Presidente de la FIFA que se presenta entonces en este escenario, justamente lo vemos allí, una toma durante la transmisión. Vemos casi todos los estadios, ¿no? Ahora están iniciados. Lo que pasa es que los recorridos son tan amplios que sería difícil estar en más de una sede al día, ¿no? Exacto. Eso sí. En Qatar es más fácil porque todos los partidos eran una redoma prácticamente. Saca de banda Fatou. Está listo.